Petrol, diesel তথা নিত্য ব্যৱহাৰ্য সামগ্ৰীৰ আকাশলংঘী মূল্যৰ বিৰুদ্ধে ৰাইজৰ হৈ যুঁজ কাৰ্বি আংলং জিলা কংগ্ৰেছৰ। ডিফু পেট্ৰল ডিপোৰ সন্মুখত প্ৰতিবাদ। স্বাক্ষৰ হ'ব লগা শান্তিৰ চুক্তি জিলাবাসীৰ বাবে ভাল খবৰ থাকিব, এই মন্তব্য KLNLF, BDCK, UPLA আৰু KPLTৰ নেতৃত্বত। শাক পাচলি খেতি কৰি পৰিয়ালক পোহপাল দি আহিছে অতি পিছপৰা ঠাইৰ এগৰাকী কাৰ্বি মহিলা। নিবনুৱা যুৱক যুৱতীৰ বাবে আদৰ্শ। নমস্কাৰ, অসমীয়া প্ৰাইম টাইম বাতৰিলৈ স্বাগতম জনাইছো। ষ্টুডিঅ'ত মই ৰাণী তিমুংপি। এতিয়া আগবাঢ়িছো প্ৰথমটো খবৰলৈ। পেট্ৰল, ডিজেল তথা ঘৰুৱা নিত্য ব্যৱহাৰ্য খাদ্য সামগ্ৰীসমূহৰ আকাশলংঘীৰ মূল্যৰ প্ৰতিবাদত ৰাইজৰ হৈ যুঁজত অৱতীৰ্ণ কাৰ্বি আংলং জিলা কংগ্ৰেছৰ। বিজেপি চৰকাৰৰ দিনত এইসমূহ সামগ্ৰীৰ মূল্য কমক চাৰি ক্ৰমে ঊৰ্ধ্বগামীহে হৈছে। ইফালে বিশ্বৰ লগতে দেশজুৰি মহামাৰী কৰোণাৰ সংকট। কৰোণা প্ৰতিৰোধৰ বাবে অব্যাহত লকডাউন, কাৰফিউ। জনসাধাৰণৰ দৈনন্দিন জীৱন যাত্ৰাত অন্তহীন সংকট। এনে দুখজনক পৰিস্থিতিৰ মাজতে ভূতৰ ওপৰত দানৱ পৰাৰ দৰে আকাশলংঘী পেট্ৰল, ডিজেল তথা নিত্য ব্যৱহাৰ্য খাদ্য সামগ্ৰীৰ মূল্যৰ বোজা। ৰাইজৰ হৈ বিজেপি চৰকাৰৰ বিৰুদ্ধে সেয়েহে যুঁজত নামিছে জিলা কংগ্ৰেছ। বেনাৰ লৈ ডিফু পেট্ৰল ডিপোৰ সন্মুখত পেট্ৰল, ডিজেল ঊৰ্ধ্বগামী মূল্যৰ বিৰুদ্ধে প্ৰতিবাদ সাব্যস্ত কৰে শুকুৰবাৰে। এই সন্দৰ্ভত কংগ্ৰেছৰ নেতা ৰতন ইংতিয়ে সাংবাদিকৰ আগত এইদৰে মন্তব্য কৰি কয়। Petrol adam le tanglo, lapen diesel abangke 87.44 paisa le-etlo, lapen India havar along ajahak adim abangke a century sitame mari tanglo. Jongsi BJP asorkar ahokpet keduk kelak atum aphan, common people, common man aphan matha pulote, lahai petrol, diesel ador pakomsi, jitu hormu hortar an sitame ador control nangpo, essential commodities an sitame ador kom nangpo, la-anlo pulote laso kesung pen sitame isi akejoi vang dopo, athema kechoklem chodam athai kave pen monit atum kesung dopiklo. Lasi BJP asorkar atum dak Assam along sitame isi ning duk, alangtum aphan rat atum pahailo. Rat atum kopine aning kethe, lahai kadokave kesung pen jokji meme, hormu hortar sitame ador pakomji pu lahai kechak ajoine si BJP atum aphan pahailo. Puvoiphit sitame pini abangke rat atum aphan puthot kachenek asonsi theklong. Lasi nelitum Congress party hoi pen ke All India along sitame pini arni abangke je ning kangsamse, ning keduk, rat atum aphan kepasung ajoine si nelitum protest nangkoklo. Alangtum jate je laso kesung alangtum ano chibiji ba mek chibi pen lahai kadokave hamadhan kekuri aphansi. Laso nelitum bikhek ko pini protest kedo nangkok ke, lasi laso All India ke protest along, Assam lapen Karbi Anglong sitame, alangtum along, nelitum All India along kejoin lo, je alangtum jitu keklem kedam kechokche apot aphuthak. Lalo bikhek ko nelitum pini a-protest abangke. Stephen Teronor report, KAT News. অচিৰে কেন্দ্ৰ চৰকাৰে হ'ব লগা শান্তিৰ চুক্তিত সমূহ কাৰ্বি আংলং জিলাবাসীৰ বাবে ভাল খবৰ থাকিব। চুক্তি স্বাক্ষৰ হোৱাৰ পূৰ্বে শস্যৰ পৰিৱেশ সৃষ্টি নকৰিবলৈ KNLLF, PDCK, UPLA আৰু KPLT এই পাঁচ সংগঠনৰ নেতৃত্বই অনুৰোধ জনাইছে কাৰ্বি ছাত্ৰ সংগঠন, মহিলা সংগঠনকে ধৰি অন্যান্য জাতীয় সংগঠনসমূহলৈ। অচিৰে কেন্দ্ৰ চৰকাৰে হ'ব লগা শান্তিৰ চুক্তিত সমূহ কাৰ্বি আংলং জিলাবাসীৰ বাবে ভাল খবৰ থাকিব। চুক্তি স্বাক্ষৰ হোৱাৰ পূৰ্বে শস্যৰ পৰিৱেশ সৃষ্টি নকৰিবলৈ KNLLF, PDCK, UPLA আৰু KPLT এই পাঁচ সংগঠনৰ নেতৃত্বই অনুৰোধ জনাইছে কাৰ্বি ছাত্ৰ সংগঠন, মহিলা সংগঠনকে ধৰি অন্যান্য জাতীয় সংগঠনসমূহলৈ। কলমত উদ্যম থকা মানুহৰ বাবে স্থান নিৰ্ধাৰণ নকৰে। মনৰ শক্তি, পৰিশ্ৰম আৰু একাগ্ৰতা, এয়াই হৈছে এক সুন্দৰ জীৱনৰ চাবিকাঠি, যি চুবুৰীয়াৰ আন 10জনৰ বাবে হ'ব পাৰে এক জ্বলন্ত আদৰ্শ। হয়, আমি এগৰাকী কৰ্মোদ্যমী মহিলাৰ বিষয়ে ক'বলৈ ওলাইছো। কাৰ্বি আংলং জিলাবাসী ৰাইজ বহুতেই জানে যে নিলিপ সমষ্টি বুলিলেই পিছপৰা সমষ্টিৰ ভিতৰত অন্যতম তালিকাত। এনে পিছপৰা সমষ্টিৰ পিছপৰা গাঁও টকলাংচো গাঁও। এইখন গাঁৱত ৰূপলিন ইংতিপি নামৰ এগৰাকী অতি পৰিশ্ৰমী তথা কৰ্মঠ মহিলা ঘৰ। বিনা আনুষ্ঠানিক প্ৰশিক্ষণেৰে তেওঁ নিজৰ ঘৰত বাৰীত হৰেক ৰকমৰ পাচলি খেতি কৰে। বাৰিষাত বাৰিষাকালীন শাক পাচলি আৰু খৰাং তথা শীতকালীন পাচলি। ৰূপলিনে নিজৰ খেতিত উৎপন্ন বেঙেনা, কেৰেলা, লেচেৰা মাহ, তিচি, জলকীয়া, তিয়ঁহ আদি টকলাংচো, বৰজানপুং আদিঙকে ধৰি দাঁতি কাষৰীয়া অঞ্চলত যোগান ধৰি উপাৰ্জন কৰে ধন। বাগানত ভিন্ন তৰহৰ শাক পাচলিৰ শাৰী চালে চকু ৰোৱা দৃশ্য। আনহাতে ৰাসায়নিক সাৰ প্ৰয়োগৰ অবিহনে কেৱল গোবৰ আদি ব্যৱহাৰেৰে শাক পাচলি ব্যাপক উৎপাদন কৰে। ৰূপলিনে জানিবলৈ দিয়া মতে পাচলি বিক্ৰী কৰি পোৱা টকাৰে চলে তেওঁলোকৰ ঘৰ। ৰূপলিনৰ এনে কৰ্মোদ্যম আন বহু বিনোবা যুৱক যুৱতীৰ বাবে এক আদৰ্শ প্ৰেৰণাৰ স্বৰূপ। Ke la, lahenlo jo kangkroi bari, laso kangkroi katiki pon lake neli bahera mane kaprek kaprek angsong pen kacherap doma la ave. La hem isi si lason klem pon lo he. Hem isi cherap chetu si klem ponlo lapen amuhai seme Huthikut along pen vansi amu e ponlo, hybrid amu si e ponlo. Lasonlo la athe seme pathe-o labangso kangkroi lapen ladak ke-e pon pajatni lake aso ta do kethe ta do. Labang la non neli kedo adim abang ke akethe atum abang lo. Lapen aso seme hupu neli phin athu si dolo. Lapen labangso kangkroi ke-e pon abang ke lake Thangthang 15 arni si ke-e pon. Lapen ladak le ke-e pon cheng kali he. Halaso aphrangsi ke glass alongsi hadak si posai ponsi, disposal glass along hadak posai ponsi ladak puthot ladak nangterek thu lason jale he. La athema ladak e ponlo pulote ningkreng ahut penang mati di arong vangvedetji le lason le he jo. Lapen ke labangso mane ne nangcherapdun abang doma pu labang ke ave. Hem isi lason itum cherap chiri si keklemlo lapen la akrap seme lasonsi nangtum seme klemji pulote lasonsi thon pon nangpo akrap seme jo la non neli kethon pon ason, nelitum kethon pon ason. Bang lason thon ponlo pute mo nangtum kilik seme joi kepu. কইলামাটিৰ পৰা পিটৰ তেৰণৰ ৰিপৰ্ট, কাট নিউজ। সময় হৈছে চুম্বাইঞ্জিক বিৰতি। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Chorol hoi pok chokor jinjin ta nang na. Igar koi, bong manai, bang serak thani pok chokor ong. Kopi pon bong? Pi pulote? Igar koi ne pok chokor elo ti menmen, dovai nangnam bidam thani chechak un-elo. Ajo por dolo ke bong. Pharmacy chingkir lapu bonang ke. Dam langlang lo hi-i, kelong beng puji mini. Pok chokor dovai nangpidun tha. Ladak ketok 24/7 open pu. Zero lo anteng puluman. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni le vang sitame nelitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahenlo Alon Medical Store, kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpu lapen ajat adovai le nangji sita ladak longpon-ikji. Lapen kelongle adovai nangli order pikang lote prapjin pen longpon-ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum tame humri-iknon. Ansose kachiniji aphan aber kipi a-number along humri-ik tame. বিৰতিৰ পিছত পুনৰ বাতৰি মজিয়াত। অভাৱ অনাটন কষ্টৰে জীয়াই থকাৰ বাট নোপোৱা হৈছে এগৰাকী মাতৃৰ। কাৰী ক্ৰপি নামৰ এই মাতৃগৰাকী নিজে এক কেঞ্চাৰ ৰোগী, আনহাতে পুত্ৰ শাৰীৰিকভাৱে বিশেষ সক্ষম। অসহায় দুখ কষ্ট তথা চকু পানীৰে বাট দেখা নাই এগৰাকী দুৰ্ভগীয়া মাতৃৰ। সেয়েহে কাৰ্বি স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাঙক হানুনয়ে অনুৰোধ কৰিছে আৰ্থিক সহায়ৰ বাবে। দৃশ্যটো ভালদৰে মন কৰিলেই আপোনাৰো চকু পানী ওলাই আহিব। মাতৃৰ বিচনাত বহি আছে মাতৃ, কাষত শুই আছে পুত্ৰ ভাইটি তেৰণ। শাৰীৰিকভাৱে বিশেষ সক্ষম এই পুত্ৰই আন 10জন ল'ৰাৰ দৰে কোঠালিটোত বা ঘৰৰ চোতালত দৌৰা-দৌৰি কৰি আমনি দিব পৰা শক্তি নাই। বিচনাত এইদৰে পৰি থকাৰ বাহিৰে উপায় নাই। আনহাতে মাতৃ কাৰী ক্ৰপি নিজে কেঞ্চাৰ ৰোগী। উন্নত চিকিৎসা কৰিব পৰাকৈ হাতত নাই ধন। তিল তিলকৈ মৃত্যুৰ দুৱাৰদলিলৈ ক্ৰমে আগবাঢ়িছে মাতৃ পুত্ৰ। সিংহাসন সমষ্টিৰ অন্তৰ্গত জাপং অঞ্চলৰ মনতেৰণ গাঁৱৰ নিবাসী এই দুৰ্ভগীয়া মাতৃ পুত্ৰৰ। সাহায্য আগবঢ়াবলৈ bank account number 9800619734 দিছে আৰু যোগাযোগৰ বাবে মোবাইল নম্বৰ দিছে 9401773992। উল্লেখ্য, মাতৃগৰাকীয়ে নিজৰ কথাক নাভাবি পেৰেলাইছছ হৈ পৰি থকা ফুলকুমলীয়া পুত্ৰটিৰ চিকিৎসাৰ বাবে এইদৰে সমন্বয়ে চি এম ৰংহাঙক আৰ্থিক সহায়ৰ বাবে অনুৰোধ জনাইছে কাৰে ক্ৰপিয়ে। Yang Tuliram Ronghang akahai ke keding lo bo. Kejang iya aphan avedet lo. Lasi nangliphan nangchoningri lo ho. Neli sopo le puta pirelai longlok lo, neli le puta cancer akeso. Ningkan isi let lo ke. Chelang an chelang lo, nang chelang imo avedet lo, lasi neli nangliphan nangchoningri lo ho. পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ টিনথংবাসীৰ মাজত বিৰাজ কৰিছে এক অনিশ্চয়তাৰ পৰিৱেশ। এই অনিশ্চয়তাৰ NFSA চাউল বিতৰণক লৈ বিজেপি লোকেল কমিটিৰ দ্বাৰা কৰোণা কালৰ অভাৱ অনাটনৰ মাজত বিতৰণ কৰিবলগীয়া চাউলখিনি বিতৰণ কৰিবলৈ ওলাইছে কেৱল বিজেপি সমৰ্থক ৰাইজকহে। NFSA আঁচনিৰ চাউল বিতৰণৰ প্ৰসংগক লৈ হৈ চৈ তথা অনিশ্চয়তাত ভোগা ৰাইজৰ মনত সন্দিহান প্ৰশ্ন যে এই কথা চিন্থং সমষ্টিৰ MACয়ে জানেনে? জানেনে সমষ্টিটোৰ বিজেপি মণ্ডল কমিটিৰ বিষয়ববীয়াসকল? আনহাতে লেমছৰ ছেক্ৰেটাৰী দৰসিং হানছেৰ গা এৰা মন্তব্য। Target pen alangtum aphan population neli hanglo. Ako tumi abangke laso ateng popon pomasi nelitum ahoklo, laso ateng pen pidetlo. Athe local committee atum kroikrepin pu alam neliphan nangthan amatsi neli halaso ahut ta pulo. Mo aphi a-problem aveji ma puta lake, but local committee atum a-decision pu amatsi tumi nelitum inut pen linpho, bang ingkoi, lote edang linpho, mane bang lin thomkep, mane edang lason nelitum tumi pilo. Bonta CM agahai alam arjulong loksi, nelitum ako puthot chingvai thu nang alang pusi neli pini pen abangke ington thupoklo, lasi la Teron ke bang alam abangke nelitum neli clearly chipulo. Card abangke nang-odunri athe choneng ta bhari a-problem lo. Lasi card holder atum aphan abangke nelitum si LAMPS pensi chipipo kai ateng pen la card kave atum aphan ko abangke nelitum LAMPS asor ke anisi pen daito dunde nelitum chepthakdunvet. Pen lake nangtum party atum le ingsai noi bate select noi pusi nelitum pulo. Lasi ahok pada alam abangke additional puvoiphit seta lake card holder against asang ke nangkele. Lasi DDS sir ta neliphan nangpudun pamekalo je. Party level pen jongsi chekroikre pote nangli risk and risk pulo, bonta me nonke party level pen chingvai sar apotsi additional asang chepeoni nangkele do mejo. Lasi nelitum ladak pensi card kave atum aphanta adjust ponlo, penke card kedo atum abangke lake kai ateng longvekpo. এই ধৰণৰ চাউল বিতৰণৰ সন্দৰ্ভত তেওঁ একো দায়িত্ব লোৱা নাই। সাংবাদিকৰ আগত কৰা এই মন্তব্যক লৈ দুখীয়া ৰাইজৰ মন এতিয়া অনিশ্চয়তাত। এই হেন দুখ কষ্ট তথা অভাৱ অনাটনৰ সময়ত চৰকাৰী চাউল প্ৰাপ্তিৰ পৰা তেওঁলোকে বঞ্চিত হ'ব নেকি? এই ক্ষেত্ৰত চৰকাৰৰ কৰণীয় কি? আমৰিৰ পৰা পিৰাটানীৰ ৰিপৰ্ট, কাট নিউজ। আজি অসমীয়া প্ৰাইম টাইম বাতৰিটো ইমানতে সামৰিছো। ধন্যবাদ।